Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa alhimna binuril fahmi waftah alaina bima'rifatil ilmi wa ahsin akhlaqana bil hilmi waj'alna mimman yastami'unal qawla wa yattabi'una ahsanah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma rzuqnal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna na'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarril masihid dajjal wa na'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa sayyi'il asqam. Alhamdulillah, samo-samo kito bersyukurlah kepado Allah Subhanahu wa Taala. Kerano siapo yang bersyukur, sebenarnyo ore tu Tuhe memberi kepado dio hikmah. Ore yang bijak dan ore yang duduk atau ore yang duduk di atas jale yang betul. Sebagaimano Allah Subhanahu wa Taala firman, "Laqad atayna Luqmanal hikmata anisykur lillah." Sesungguhnyo Kami memberi kepado Sayyidina Luqman itu hikmah. Apo dio hikmah? Anisykur lillah. Hendaklah bersyukur kepado Allah. Wa man yasykur, siapo bersyukur, fa innama yasykuru li nafsih. Dio telah bersyukur untuk diri dio. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Dan siapo yang kufur, mako sungguhnyo Allah Taala Maha Kayo dipuji. Jadi, alhamdulillah, male ni nyo bersamo sayo dalam ruangan Anda Tanya Kami Jawab. Jadi, biaso gak dok, sebelum daripado sayo atau sebelum daripado ado mano-mano soale gak, biaso gak kito duk kecek apo ni, bendo-bendo yang berlaku di dunio Islam. Tetapi nampoknyo takdok perkembange mano, mako kito teruh deh masuk apo ni bab, iaitu tente masalah dale ruangan deh Anda Tanya Kami Jawab, insya-Allah. Apo yang kito buleh jawab, jawablah. Kalu kito hok kito tok reti gak, kito royak tok reti lah, itulah. Itu deh. Wala taqfu ma laisa laka bihi ilm. Innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Tak leh kito langgar melampau apo kito tidak ado ilmu lah. Jadi, siapo yang ado soale nok tanyo tente masalah fiqh, nah, tente masalah akidah, nah, dan nok berkongsi ilmu dan untuk FC kito yang sentiaso duk masuk dale ruangan kito, mako buleh. Nah, male ni nyo sayo dale bentuk bual lah, kecek biaso. Ni pun Muhammad Razali Fauzi. Nah, wassalamualaikum Ustaz, hadir dari KL. Terimo kasih. Deh, daripado Malaysia pun ado jugo yang masuk. Ni Muhammad Lutfi Al-Fisbuki. Deh. Iaitu, Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ni pulok Mah Huzaimah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Jawab sale lah. Deh, Assalamualaikum babo, ni Fatihah Daud. Muhammad Lutfi Al-Fisbuki. Nah, babo ถ้าเราปวดหลังให้ภรรยาขึ้นไปเหยียบได้ไหม babo? Deh, tanyo tak apo. Kalaulah kito sakit belake, nok suruh bini kito naik jijok buleh dok? Nok keno beringat takut patoh pingge lah. Keno beringat takut patoh pingge. Dah jadi sebenarnyo ngan bini ni, Takdok bendo hok kito takdok buleh buat. Takdok bendo hok kito tak buleh buat. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi kato, "Isna'u kulla syai'." Buat apo hok mu nok buat ketiko haid, illan nikah, melainke nikoh. Makno jimok tak leh ketiko dio haid, maknonyo buleh buat belako, tekoh takdok haid, tak nok kecek gapo doh. Dan sahabat tanyo, nok buat ni, Nabi kato, "Fama lakum alla taf'alu." Sebab gapo tak leh buat? Doh maknonyo apo sahajo yang berhubung sakut paut, nok istimta', doh kito nok seronok denge bini kito, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Nah, mereka itu adalah pakaian kamu dan kamu pula pakaian mereka. Nah, ha, tu. Jadi, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum." Dan Tuhe sebutnyo, "Nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna syi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wa basyiril mu'minin." Dan serupo tu jugo Tuhe sebutnyo, iaitu bahawo isteri kamu tu nisa'ul lakum, harthul lakum, tepak kamu nok galo, nok gapo. Maknonyo nok suruh dio, nok kito nok wi yo, apo ni, jijok, tulung jijok belake kito, tano kito sakit urat, sakit gapo, mako buleh deh. Sambil kito mesra. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Tazawwajul bikra." Nikohkelah hok bike ke, hok tak biaso nikoh. Nah, tula'ibuk. Nah, dio gura, buleh gura. Wa tula'ibuha, dan buleh gura nge dio. Nah, nok oyak kato gura lah, itu asa dio doh. Asa tujue nikoh tu, iaitu kito buleh gura selain daripado kito diberi rezeki anok dan sebagainyo lah. Jadi buleh kito gura, buleh gapo deh denge bini kito. Buleh lah, takdok gapo lah. Nah, cumo takut patoh pingge tu je lah. Nah, ha, kalu keno bini hok besa kok siap lah. Mako takdok masalah. Dio suami ni buleh suruh sebab Tuhe sebut ke, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Ar-rijal, suami tu, lelaki tu qawwamuna 'alan nisa. Dio yang jago, nah, memerintah dan menjago dan menguruskan uruse semuo dale rumoh, termasuknyo ore tino. Nah, bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din. Denge sebab ado kelebihe hok Tuhe wi kepado ore lelaki di atah ore perempuan. Dio berani ore jate. Ha, lepah tu pulok, dio tok takut, dio gagoh, dio gapo, mako dio lah jadi tue rumohnyo. Dan untuk nok jago anok, jago bini saat itu, wa bima anfaqu min amwalihim, dan denge sebab mereko itu infak daripado harto mereko. Nah, kerano yo ore duk saro, mako kaedoh, nah, hok kato hikmahnyo, man yu'ti yusyrif. Nah, sapo yang memberi, ore hok bayar ko, ore itulah urusnyo. Nah, fal hafizatun, hok Tuhe sebut, fas salihat. Hafizatun, qanit, apo ni, fal hafizatun, fas salihatu qanitatun hafizat lil ghaibi bima hafizallah. Ya, dan ore perempue, isteri yang baik saat itu ialah, apo ni, qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Jadi, dio berjuruh, dio tunduk pado Allah Subhanahu Wa Taala. Hafizatun lil ghaib, dan dio jago ketiko suami dio takdok. Nah, denge sebab Tuhe suruh dio jago dan denge sebab Tuhe wi hidayah taufik pado dio, dio buleh jago. Nah, fassalihatu qanitatun hafizatul ghaibi bima hafizallah, wallati takhafuna nusyuzahunna. Mako ore yang kamu takut dio derhako saat ni, maknonyo isteri yang kamu takut dio derhako, fa'idhuhunna, mako hendaklah nasihat kepado dio. Kalu tok reti, wahjuruhunna fil madaji'. Lepah tu pulok hijrah tepak tido, jange tido sekali. Kalu lah dio tok reti kok, wadribuhunna, lepah tepuk belake, tepuk koho-koho lah, aja royak dio lah. Deh. Ha, tu, innallaha kana aliyyan kabira. Ha, itulah di antaronyo lah. Hok ni pun assalamualaikum, selamat malam dan selamat pedengar semuo. Hok ni, ha, Falah ni masuk dah. Assalamualaikum. Hok ni setiap hari lah dah, pagi pete masuk. Rohana, assalamualaikum dan Hafzan. Salam, อาบน้ำ wiladah กับ nifas อันเดียวกันไหมคะ แล้วคนคลอดปกติกับคลอดผ่าตัด ต้องทำอย่างไรต่างกันไหม Ore hok yang maning wiladah, maning nifas, deh, hok tulo dok, jawabnyo hok tulo yo. Deh, hok tulo yo. Jadi, ore ni bilo dio beranok, nah, akan tubiknyo daroh nifas. Daroh nifas tu daroh hok tubik lepah daripado beranok. Sebab tu kalu daroh hok duk tubik sebelum daripado beranok, ketiko kito duk tungung nok beranok di hospital, mako itu dikirokan daroh fasad. Wajib kito semaye lagi, kerano belum lagi keluar daroh nifas. Bilo tubik daroh nifas, daroh nifas tu sekure-kurenyo sekali tubik. Lepah beranok tu yo tubik, pah. Yo tubik. Mako pado ketiko tu, dikirokan daroh sak ni lah daroh nifas. Bilo daroh nifas, mako wajib kito keno mandi apabilo kering. Yo tak mesti banyok daroh nifas, sekure-kure satu lahzah, sekali tubik. Poh, tubik kali tu yo. Yo tak tubik banyok. Tak apo. Dan seroleknyo 40 hari, 30 hari, sapa 40 hari. Dan sebanyok-banyoknyo 60 hari. Dio tak lebih pado 60 hari. Kalau lebih pado 60 hari, mako itu dikirokan daroh istihadah, daroh penyakit. Bilo daroh penyakit, mako wajib kito keno semaye. Dan apabilo sapa 60 hari, kito keno maning dah lah. Dan maning ni nok oyak, maning nifas, maning wiladah, apolah kito sajo, kito tanyo, kito panggil apo pun, maning tu sekali sahajo. Maning kalulah kito jimok dengan suami kito. Tibo-tibo lepah pado jimok kito mari haid. Nah, mako kito nok maning akad akbar, nok maning wajib tak keno maning. Kerano kalu maning pun tak jadi, sebab tidak terangkatnyo hadas. Nah, keno nanti kering haid dulu. Mako apabilo kering haid, kering tu dengan duo perkaro, belalah sayo royak dah. Kering duo perkaro, iaitu kito masukkan kapah dale kemalue kito, faraj kito, kito wak tubik mari sak ni tu, kering tak dok apo sekaro, itu dikirokan kering jugo. Atau kito wak tubik mari ado air, deh, basoh tapi putih, itu dikirokan habih haid jugo. Duo perkaro tu yo, habih haid. Mako bilo habih haid, wajib kito keno maning. Deh, wajib kito keno maning. Sebab Tuhe sebut ke, wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yathurna. Deh, tak buleh kito nok jimok, nok tidur dio hinggo dio cuci. Fa idza tatahharna, mako apabilo dio maning cuci siap, fa'tuhunna min haitsu amarakumullah. Mako bulehlah kamu nok buat apo sajo pun, keno maning dulu. Sebab tu, maning ni sekali sahajo. Deh, kalu kito jimok, deh, lepah tu pulok mari haid, lepah dah tu maning, maning niat. Niat gapo? Niat satu sajo. Niat aku maning akad, deh. Ha, niat aku akad hadas akbar, akad hadas besar pun tak apo. Niat aku maning kerano berjunub pun tak apo. Aku niat kerano aku haid pun tak apo. Aku maning wajib pun tak apo, aku niat fardu maning pun tak apo, aku mengharuskan semaye pun tak apo, hok tu lah maning so yo. Tak dok keno maning duo tigo dok. Kalu beloh, beloh pun lepah dah tu, keno maning jugo. Yo tubik serupo tu lah jugo. Lepah beranok tu yo tubik serupo tu lah jugo. Oleh itu, kito keno maning. Ore panggil maning wajib. Hok tu ore panggil daroh nifas. Ha, wallahu a'lam. Nah. Ha, salam babo ni, salam babo ชื่ออดฮัม ความหมายอะไรคะ Adham ni, Adham. Kalu Adham dengan Dahim ni, Dahim ni makno bahayo. Deh. Ha, nanti sayo nak tengok sekali, sayo ingat gitulah. Dah. Nanti tak apolah, kito nak tengok sekali lagi. Dah. Kalu yo ado Adham dengan ha, hok tu Dahim. Deh. Ado dengan ha, Adham. Deh, tak apolah, nanti nak tengok, sayo tak ingat ni makno maksud. Adakah sah tayamum di atas plastik? Deh, ore hok penyakit Covid, Nah, adokoh soh, nah, buleh tayamum di atah plastik? Asalnyo tayamum ni, iaitu Tuhe sebut, wa in kuntum mardha, jiko kamu sakit, au ala safarin, atau kamu musafir tak ado air, au jaa ahadun minkum minal ghaid, atau membue air besar, air kecik, au lamastumun nisa, atau setubuh ngan ore tino, atau tepuh ore tino, falam tajidu ma'an, mako kamu tak ado air, fatayammamu sa'idan tayyiba, mako hendaklah kamu tayamum. Nah, sa'idan tayyiba, denge debu tanoh yang ado di atah bumi sakni. Lah hano famsahu biwujuhikum, mako hendaklah kamu sapuh di muko, makno tayamum di muko. Pah tu wa aidikum minhu, dan di tange. Deh, tange sapa di siku. Nah, wa aidikum, ma yuridullahu liyaj'ala alaikum min haraj, walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaikum la'allakum tashkurun. Tuhe sebut, iaitu supayo kito, Tuhe tak ado nok susohke. Dan Tuhe nok bersih kito. Mako keno tayamum. Tayamum asalnyo di muko. Deh, sapuh tange. Cumo apobilo ore sakni tu keno Covid contohnyo. Bismillah. Apobilo ore keno Covid, mako pado ketiko tu, nah, dio penyakit ni nyo, dio merebak, dio pesen adwa ore panggil. Adwa ni, iaitu penyakit hok jakit kuat supo nge taun. Deh. Ha, dan dio jakit gi ko ore lain, mako kito tak buleh nok tayamum dio. Bilo tak buleh tayamum, ore panggil kito ni darurah. Darurah. Nah, terpakso. Darurah dale Isle ni, nah, yang keduo pulo ore panggil ado mudarat. Kito nok tayamum muko dio betul tak leh kerano mudarat. Mudarat ni buleh tinggal kerano mudarat sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, la darara wa la dirar. Nah, la darara wa la dirar. Tak leh ado mudarat dale Isle ke, keno wi selamat. Nah, keno wi selamat. Mako pado ketiko tu, kito nok tayamum di atah muko betul tak leh. Bilo nok tayamum di atah muko betul tak leh, nah, mako kito buatlah apo hok kito mampu. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Idza amartukum bi amrin fa'tu min haitsu mastata'tum." Apabilo aku suruh kamu sesuatu, mako hendaklah kamu buat apo hok kamu mampu buleh buat. Dan Allah Subhanahu wa Taala firman, "Fattaqullaha mastata'tum." Mako hendaklah kamu takut Tuhe apo hok kamu mampu. Kito keno buat apo hok kito buleh buat. Pah tu kito buleh buat sapuh di atah plastik. Buleh ko sapuh di atah plastik? Tak ado sapuh di muko betul. Jawabnyo, ado ulamo fatwa kato buleh. Sebab gapo kato buleh? Sebabnyo iaitu kito, nah, ado hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, masalah qiyas di atah al-jabirah atau apo di atah al-jabirah, ore hok patoh. Hok patoh dio bubuh semen contohnyo, barut denge kapur semen, mako Nabi kato, "Imsahu alaiha." Suruh sapuh, hadis riwayat Sayyidina Ali, suruh sapuh di atasnyo. Mako ulamo qiyas di atah hok sakni. Tak leh ambik wuduk, suruh sapuh sahajo tanpo ado tayamum. Mako sapuh apo hok buleh buat lah. Maksud situ. Dan ado kaedah usul fiqah. Nah, apo ni kaedah usul fiqahnyo, ma la yutrak kulluhu. Bare hok tak leh buat semuo, la yutrak kulluhu. Tak buleh tinggal semuo. Kito nok tinggal tokse tayamum langsung, dale keadae kito tayamum di atah plastik buleh, mako kito tayamum di atah plastik sakni. Deh, dan itulah yang difatwakan oleh ผู้ทรงคุณวุฒิ จุฬาราชมนตรี rumoh kito, nah, di rumoh kito. Dan itulah apo hok kito buleh buat sahajo. Pah tu seroh pado Allah Subhanahu wa Taala. Allah Taala sebut dale Quran, nah, "Famanidturra ghaira baghin wala 'adin fala ithma alaih." Kalu sapo hok terpakso, nah, mako tak ado doso di atah dio. "Famanidturra fi makhmasatin ghairu mutajanifin li ithmin fa innallaha ghafurur rahim." Supo tu jugo kalu terpakso, mako Tuhe apun, insya-Allah. Dan dale agamo Isle tu sendiri, Tuhe sebut, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Tuhe tidok tuntut, tidok perintoh sesuatu melainke ado luasnyo. Dan Tuhe sebut, "Ma ja'ala alaikum fid dini min haraj." Tuhe tidok jadi sepitke dale agamo. "Ma yuridullahu liyaj'ala alaikum min haraj." Tuhe tak ado nok jadi susoh kepado kamu. Mako sebab itulah buat apo kito mampu, insya-Allah. Nah, dan ore yang mati Covid ni, ado ulamo fatwa bahawo itu supo nge mati taun. Syahid, insya-Allah, syahid akhirat, insya-Allah. Dan semogo Allah Taala kafarah. Warih yo susoh semuo ketiko yo mati. Adik-beradik yo susoh semuo, tok leh jupo, tok leh tengok, tok leh gapo, tok serupo denge ore mati. Dan oleh itu, ulamo menghukumke dio sebagai mati syahid akhirat. Wallahu a'lam. Ruqyah Ibrahim, alhamdulillah, hok ni pun kit dai doh nok hata doh. Hok ni Faisal ni yo kato, สลาม บาบา ผมได้ยินเขาว่ากันลูกตัสเบะห์สีกับแล็กเกอร์ใช้ไม่ได้ เพราะมีแอลกอฮอล์ เขาว่านาญิส ช่วยอธิบายให้ชัดเจนหน่อยครับ Buoh tasbeh hok ore buak, tasbeh ni, iaitu dio wasilah. Tiru ko maso dulu ko Abu Zar Al-Ghifari, dio ikak tali, buleh 1000 yo ikak, 1000 yo ikak, yo gitu. Itulah di antaronyo, sebab tu ore buak buoh sebeh. Buoh sebeh ni wasilah. Untuk kito nok tahu berapo kito mengatik, nah, kito zikir, itu sahajo. Nah, jadi, adokoh buleh bubuh leko ado alkohol? Alkohol ni, nah, bendo yang ulamo ado sebut bahawo ulamo ร่วมสมัย, iaitu ulamo mengikut fatwa hok Jordan, Urdun, Mesir dan sebagainyo lah. Ado sayo tengoknyo, iaitu alkohol ni, kalau mabuk, mako itu jadi najis. Kalau tok mabuk, tidok dikirokan najis. Dan ado jugo ulamo yang mengharuskan, kalau lah terlalu sikit, itu sahajo. Jadi kito tok soh duk jadi payoh ha. Sayo ni duk denga jugo kade-kade deh. Hok jenih pese payoh ni payoh belako. Ikut royak ha gapo payoh. Ni supo kito duk royak ha duit 5,000 perakan, ore duk lapa susoh bercakak, ha, menurut petuo tok leh. Nah, sedangke ulamo hok ore wak kaji semuo tok buleh. Nilah bendo-bendo ni. Ko maso Nabi sallallahu alaihi wasallam, dah bilo ore mari tanyo Nabi, tok supo Nabi jawab. Dah, ore ni mari tanyo, "Ayyul a'mal afdal?" Apokoh amale afdal? Nabi kato, "As-salah fi waqtiha." Semaye waktunyo. Hok sore ni mari tanyo, "Ayyul a'mal afdal?" "Birrul walidain." Dah, wak baik pado ibu bapok. Hok mari tanyo, "Ayyul a'mal afdal?" Kato, "Al-jihad fi sabilillah." Nok royak Nabi tengok ore. Dah, nok wi jago. Nok wi jadi jago. Wi jadi kato betul sungguh. Jawab pese ni tepak. Hok ni sebab tu kalulah takdok mabuk, nah, bendo bahe dio je, buke jenih mabuk dok, yo buleh tahu. Mako itu tidok najis. Kalu mabuk, najis. Itu sahajo, wallahu a'lam. Babo tolong bagi semangat kepada saya sedikit, lebih-lebih lagi musim-musim Covid macam ni, nok buat amal pun jadi malah. Terimo kasih deh, Muhammad Lutfi Al-Facebooki. Nah, malah maso lo ni, ore panggil kito ni diuji. Diuji oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tuhe sebut, "Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'aha, inna dzalika 'alallahi yasir." Nah, tidok keno ujie pado diri kito, pado di muko bumi ni, melainke telah tertulih, tercatat di sisi Allah sebelum Tuhe buat lagi. Tuhe buat likaila ta'sau ala ma fatakum. Nah, supayo likaila ta'sau ala ma fatakum. Supayo kamu tidok dukocito, tidok sedih di atah bare hok kamu tok leh. Kamu tok buleh ke? Wala tafrahu bima atakum. Dan tidok melampau gembiro denge bare hok Tuhe wi, nok wi kito hidup sederhano. Yang pentingnyo, takdok bendo hok Tuhe uji ni, melainke Tuhe nok wi kito ingat pado dio. Nah. Tuhe kato, "Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana." Katokanlah, wahai Rasul, bahawo tidok akan keno mano-mano musibah melainke apo yang telah Tuhe tando siap doh. Nah, nok wi kito ingat atau nok ingat Tuhe kato tok keno melainke bendo Tuhe tando. Wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun. Dan di atah Tuhe ni mako hendoklah ore berime bergatung betul-betul denge Tuhe. Khususnyo dale saat kito duduk susoh denge Covid ni, kito keno pege kejak denge Allah. Keno rajin wak amal ibadat. Keno rajin berdoa, rajin istighfar kepado Allah. Rajin istighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Istighfar banyak ni Tuhe akan tulung, Tuhe akan jago kito. Dan Tuhe akan jago kito. Keno rajin semaye, rajin wak amal ibadat, rajin baco Quran. Kerano gapo? Bendo-bendo ni Tuhe royak siap dah. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. Sesungguhnyo waliku. Ore duk caro kito ni Tuhe. Tuhe duk caro ke kito. Tuhe akan jago ore salihin, ore molek ore ju. Sebab tu bilo kito molek, kito buat apo, wak amal ibadat. Amal ibadat tak banyok hari kito buat sehari-sehari ni. Dan setiap ore masuk sayo pakat mohon share. Insya-Allah pakat share banyok puok kito. Insya-Allah. Jadi, cubo kito tengok bendo-bendo. Nah, kito wak amal ibadat satu semaye jemaah di masjid. Duk buko lah ni, kito semaye jemaah masjid. Setiap waktu. Dah, Nabi sebut, وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Rukuk bersamo ore rukuk. Baco Quran. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Kito baco Quran, baco Quran. Pagi baco Quran, pete baco Quran. Zikir. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Jadi ore duk zikir tigo perkaro ni buat setiap hari, buat amal istiqamah sokmo. Insya-Allah Tuhe akan jago kito lah. Umi ni, assalamualaikum babo. Ni pulo ni, assalamualaikum, semoga bertambah sihat. อยากถามเรื่องการแบ่งมรดก ทำไมฝ่ายหญิงได้น้อยกว่าฝ่ายชาย ช่วยอธิบายให้ผมหน่อยครับ Neh. Bagi pusako ni, sebab gapo buleh ore tino buleh sikik? Sebenarnyo, Tuhe ni maha adil. Tuhe maha adil. والله عليم حكيم. Tuhe maha mengetahui, maha bijak. Jadi, ore tino takdok buleh sikik. Kalu kito pakat turut hukum Tuhe, ore tino yo buleh sikik denge dio, tapi yo gi nikoh denge tok laki dio buleh duo gie. Jadi tigo pun tu lah jugo. Dio buleh segie daripado tigo. للذكر مثل حظ الأنثيين. Dio buleh satu gie, kalu duit 200, 300 ribu, dio buleh 100 ribu. Hok jate abe dio, adik dio, hok jate buleh 200 ribu. Dio buleh 100 ribu. Lepah tu, duit semuo ado 300 ribu. Dio gi belaki nikoh, hok jate, hok tok laki dio buleh 200, jadi supo 300 jugo. Yang keduo, iaitu kerano ore tino sakni tu, ketiko dio duk denge mek dio, denge ayoh dio, ayoh dio, mek dio saro. Apabilo dio gi duk denge tok laki dio, tok laki dio saro pulok. Jadi dio duk mano-mano dio tak habih. Dio tak habih. Neh. Dan sebab sakni lah, dan lepah tu pulok, Tuhe suruh ore lelaki sakni tu wi belanjo, وآتوا صدقاتهن نحلة. Suruh belanjo pulok. Jadi hok jate keno belanjo. Bilo yo nok nikoh, hok tino ore bayar dio. Jadi duit semuo sakni tu gi masuk melalui ore bayar. Duit belanjo dio denge duit yo buleh pusako pado ayoh dio. Jadi samolah, hok ning tu buleh 200. Tapi keno belanjo 100 ribu, tinggal 100 jugo. Sebab tu Tuhe maha adil. Tuhe maha adil. Takdok bendo hok Tuhe perintoh ni melainke meme tepak sekali lah. Dah tepak sekali. Tuhe tahu. Tuhe tahu. Ha. Dah. Itulah sajo, Abdullah. Nah, wallahu a'lam. Assalamualaikum. Hok ni pulok ni, alhamdulillah, babo jugok kito belajar denge babo, yo, alhamdulillah. ถ้าเราฝันว่าคลอดลูกเราต้องอาบน้ำเนี่ย อะไรไหมคะบาบอ Kalu kito mimpi beranok, oh, mimpi beranok takdok keno mandi. Keno beranok sungguh, baru keno mandi. Sekadar mimpi takdok keno duk mandi. Deh. Ha, kalu mimpi setubuh contohnyo, kalu ado dah basoh, barulah kito keno mandi. Kalu takdok basoh, mako tok mandi. Nah, apabilo napok air tu baru keno mandi. Pah ni duk bereke mano mimpi, dah kato mandi. Dan sebab tu tak ado deh. Ha, insya-Allah. Ha, nok tanyo, kalu ambik air semaye, apabilo nok cuci kaki guno air satu cawe je cuci kaki, nok tahu soh tok, buleh terimo, apo ni, tok babo, terimo kasih. Deh. Masalah kito basuh kaki ni, yo tok kiro berapo, yo kiro wi rato. Wi ratonyo iaitu Tuhe sebut, "Wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Ya ayyuhalladzina amanu, idza qumtum ilas salah," apabila kamu nak semaye, "faghsilu wujuhakum," maka hendaklah kamu basuh muka. Nah, "wa aidiyakum ilal marafiq," tange sapa siku. "Wamsahu biru'usikum," sabuh pala. "Wa arjulakum ilal ka'bain." Dah basuh kaki sapa kuku lali. Basuh sapa situ. Kalu rato dengan satu cawe pun tak apo. Deh. Ado ore Arab dok wak ambik air semaye. Nabi ambik air secupok sajo, mani segate sajo. Deh, air secupok sajo. Buleh kito ambik wuduk dengan secupok, segelah, tak ado masalah. Wi rato yo. Bilo rato, sapa di mano, mako soh lah. Iktibar, ibrah dikiro rato atau tidak rato. Kalu rato, mako soh lah. Kalu tak rato, mako pado ketiko tu tak soh. Deh, keno wi rato. Situ sajo deh. Ha, Muhammad Mustafa. Deh. Kalu raso tak pehe lagi, mako silo tanyo pulok. Bismillah. อาบน้ำละหมาด ไม่ถอดถุงเท้าได้ไหม Adakah buleh kito ambik wuduk, kito tak buwe stoking? Hanyo kito, apo ni, kito sapuh letak stoking, mako itu tak soh. Deh, tak soh. Ore panggil al-mashu alal jawarib saat itu tak buleh. Dale mazhab Syafi'i, dio tak buleh. Kalu khuf, al-mashu alal khuffain. Kito pakai kasut, hok yang sik dio sapa lepah pado kuku lali. Nah, hok tu buleh kalu kito saat itu. Nah, kito ore hadar buleh. Nah, atau kito musafir gak 3 hari. Nah, jadi, kalulah kito ore hadar ni sehari semale. Jadi, kito sapuh sajo. Sapuh letak sajo. Tapi dengan syarat kito keno ambik wuduk hok sebelum daripado kito nok sapuh, ambik wuduk sempurno dululah. Tak ado, hok tu tak leh sapuh lagi. Lepah dah tu lah kito pakai kasut. Deh, khuf, ore pakai kasut hok lembut wak jale dale rumoh semuo tu tak pecak lah. Deh, mako kito sapuh. Adapun stoking, stoking tak buleh. Deh, kito keno pecak, keno basuh. Sebab Tuhe sebut, deh, "Wa arjulakum ilal ka'bain." Salam babo, แล้วเนียะแบบไหน tayamum? Niat tayamum saat itu iaitu niat mengharuskan solat. Kalu kito niat untuk kito sendiri, buke niat akak hadas besar. Dio niat mengharuskan semaye. Itu caro niat tayamum. Kito niat aku nok mengharuskan semaye. Itu sajo. Deh. Ha, adapun mayat saat itu kito niat tayamum kepado mayat yo lah. Ha, itulah sajo. Kalu masalah Covid tadinyo. Dan adapun kalu tayamum untuk kito, mako tayamum untuk kito, kito niat apo ni, mengharuskan semaye. Panang Star ชัดเจน dio kato, "Assalamualaikum, กำลังชมร่วมกับคุณ" deh. Insya-Allah pakat share lah, tak ado share lagi tu banyok, tak ado share, masuk sajo share yo. Pah lagi kito raso tokse sudoh tari kito lok tak apo. Deh, share lo ni, wi ore pakat masuk banyok. Itu sajo. Jawab jelah kelebihe butir buoh. Nah, kok kak seperti ado yang buat, cubo jelaskan kelebihe butir buoh kok kak, seperti ado yang buat cicing, buat tali tange, pakai supayo untuk buat ubat, seperti ubat keno kikik menate dan sakit. Sebenarnyo kok kak ni nok oyak. Nah, banyok ore kito keno tipu. Sayo ni ado saing sayo dulu. Deh, ore hok awa-awa jua kok kak. Deh, dan dio duk sewo rumoh kali nge sayo. Duk bahu-bahu tu dio buh minyok bahu. Pah tu dio rebuh, Rebuh sakni tu pulok, yo buh minyok, yo gelek ngan minyok, yo gapo. Deh, tu ore hok asal. Dan ore panggil, sayo duk ngaji dulu, yo buh kokak ni mari Suria dulu. Kito duk ngaji Suria, kito tahu. Yo mari di Halab. Deh, tu hok asal. Lepah tu kok negeri lain pakak buat, ore Melayu ni, Allah kato hok baru tu, hok jadi gapo semuo. Semuo bendo tu tok betul semuo. Deh, semuo bendo tok betul. Nah, dan kayu sakni, yo ambik kayu mace-mace. Nah, dan bendo ni ni kito ni sebenarnyo, kokak ni takdok khasiat gapo pun. Takdok khasiat pun. Nah, kerano takdok warid daripado hadis lah, daripado Quran lah, takdok, takdok. Kokak ni wak sebeh ni untuk kito bertasbih. Buke untuk nok pakai, untuk jadi-jadi ni bagus, jadi takdok, takdok jadi perkaro. Semuo tu tipu. Semuo tu bohong. Sebab tu, nah, kito hari ni tok soh duk main bendo ngomngai, bendo gini. Nah, kalaulah kito nok wi pakai, kito nok wi rezeki muroh contoh, tok nok pakai kokak. Nah, nok wi rezeki muroh, sedekoh, infak. Dan kito takut Tuhe, Tuhe sebut, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Dah kito nok wi, apo ni, wak ubak. Wak ubak tok soh duk pakai kokak lah. Bo mai ubak hospital. Duk gaduh pun kokak. Kokak wak sebeh, wak sebeh nok wi jangok. Nah, dan ado yang ambik buoh, ado buoh pine namo hok kerah kong tu ado jugo yo buat. Ore duk jua ko Mekoh lana-lana. Deh, ore kito yo duk jadi, ore panggil bendo-bendo ni bendo khurafat, bendo karuk-karuk sajo. Deh, kito takdok keno duk main bendo gini. Deh, kito ore Isle ni pade cukup dengan Allah. Tuhe duk doh, kito berdoa Tuhe nok gapo? Tuhe royak siap-siap dah. Yanzilu Rabbuna tabaraka wa ta'ala ila sama'id dunya hina yabqa thuluthul lailil akhiri. Nah, fayaqul, nah, man yastaghfiruni fa aghfir lahu, wa man yas'aluni fa u'tiyah, wa man, apo ni, wa man yas'aluni fa u'tiyah. Nah. Jadi, Tuhe royak siap, kito berdoa tengoh male. Bangun doa setengoh male, bangun maye tahajud, maye apo, duk ngan Tuhe sokmo dak apo. Nah. Ha, tu. Insya-Allah. Takdok masalah gapo, suruh main ha. Kokak-kokak ni. Sayo tok mulo-mulo lagi gitu itu, sayo tok main bendo lah ni. Dan sayo tok biaso cayo bendo lah ni. Nah, tok biaso cayo pun kito. Nah, kerano buke tujue dale agamo ni kito nok suruh kito bergantung dengan Tuhe. Wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun. Tuhe sebut, innahu laisa lahu sultanun ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Keno tawakal di atah Allah. Nah, bergantung di atah Tuhe. Lepah tu kito usaho lah cari ubak, cari gapo. Nah, ado pun hidup perase, duk main kokak-kokak ni, tok soh kacau lah. Bagi sayo lah, demo nok pakai tok mengatik dak masalah gapo. Tapi duk pege kato nok wak gitu, nok wak gini, sayo takdok kelebihe apo dio. Nah, ha, itulah sajo. น้องจะซื้อมอไซค์วันอะไรครับ Babo. Nok beli mutu bilo? Nok beli mutu bilo? Buleh kito nok beli bilo-bilo. Tapi adolah ilmu mujarrabah. Panggil hok ore pesen tu, ore tuo gak, ambik awal bule. Dan kalu nok tu gak, ambik hari Rabu. Hari Rabu ni ado hadis lah, dhaif yo, tapi tak apolah. Nah, ado hok demo duk royak, apo ni, hadis, "Ma min syai'in budi'a yaumal arbi'a illa wa qad tamma." Tak ado bare hok mulo hari Rabu melainke sempurno. Deh. Ha, itu sajo. Mako kito ambik lah hari Rabu gak, awal bule gak. Deh, awal bule bagi. Deh. Ha, kerano tafaulan. Kerano gapo, awal bule halo naik, maknonyo tok buke halo turun. Ha, gitu sajo. Nah, ha, buleh kito nok beli bilo-bilo. Nah, hok tok leh belinyo, iaitu ketiko semaye Jumaat. Tuhe sebut, "Fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Bilo sudoh semaye dak apo? "Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-shalah min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'." Tinggal jua, tok leh jua. Dah ketiko ore duk semaye, itu sajo, wallahu a'lam. Babo Cut Daniel นะ มีความหมายว่าอะไร Daniel ni pun sayo, dio namo-namo ni namo ore putih. Dah. Tapi tak apo, kito nok tengok lah. Tapi banyok lah letok namo ni. Kade-kade namo Farisi dio, mace-mace lah. Dah. Ni pun sayo tak dok perhati tengok makno gapo Daniel. Kalu dunio tu tak apolah. เดือนอะไรฮารอมครับ Bule Muharram ni, ore panggil bule hok hare ni ado pak bule. Iaitu bule Zulkaedah, Zulhijjah, Muharram, lepah tu bule Rajab. Pak bule ni ore panggil bule haram. Tuhe sebut, إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله. Sesungguhnyo bule di sisi Allah saat itu 12 bule. Nah, dale kitab Allah, يوم خلق السماوات والأرض. Pado hari Tuhe buat langit bumi. منها أربعة حرم. Di antaro 12 ni ado pak bule hare. ذلك الدين القيم, itulah agamo yang lurus. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Jange kito zalim. Wak karuk. Dah wak zalim, wak gapo pado bule-bule hare saat ni. وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Jadi, bule harenyo pak tu. Bule hare ni tak leh pere. Hok tu asalnyo. Tak leh pere. Tapi kalu ore kafir tu sere, Tuhe kato وقاتلوا المشركين كافة. Suruh pere betul lah jugo. Hok yang pentingnyo iaitu tak buleh buat maksiat. Maksiat kito keno jauhke. Bule lain pun supo tu jugo, tapi bule tu ko bertamoh supayo ko teke untuk kito jauhke pado maksiat. Nah, فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Go lain buleh wak belako, tak ado masalah gapo deh. Ha, tu suat deh. บาบอจะถาม บุษมีให้อยู่ในอาลัมเกาะอิดนั้นคืออะไร Busmiyah. Busmiyah. Tak pehe tu gapo, tak pehe deh. Mohon tulis semula lah. Deh. Sayo tak pehe tu. ละหมาดสุนนะดูฮาจำเป็นไหม ที่ต้องอ่านซูเราะห์อัดดูฮาอย่างเดียว อ่านซูเราะห์อื่นได้ไหม Nah, kito semaye duha, adokoh semestinyo kito keno baco surah Duha? Jawabnyo tidok. Tidok. Deh, buleh kito baco mano-mano surah. فاقرءوا ما تيسر من القرآن, Tuhe kato, mako hendaklah baco apo hok mu panda, hok mudoh untuk kito. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرءوا ما تيسر منه. Mako bacolah hok kito panda. Tapi hok waridnyo, kalu maye duha kito baco والشمس denge والضحى, atau kito baco Duha denge قل يا pun tak apo. Lepah tu nok baco Yasin lah, Taba lah, nok baco surah mano-mano, tak ado masalah. Semaye ko lamo berdiri, ko molek. Ko panje, ko molek. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, إن طول صلاة أحدكم لمئنة على فقهه. Lamo semaye tu tunjuk kato kito pehe, reti, dan sero denge agamo. Dan Tuhe sebut, وقوموا لله قانتين، وحافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Semaye dale keadae khusyuk. Itulah hok keno buat. Semaye duha ni pahalo besa bena. Semaye duha, sebab pahalo tu besa. Ha, kerano, nah, ado hadis ke, Abu Hurairah kato, Nabi pese, وأن أصلي ركعتي الضحى. Dan semaye duha ni muroh rezeki. Sebab tu ado satu kali sayo gi di Padang, Indonesia. Di Indonesia ni ado satu wilayah Padang, namo จังหวัด tu Padang. Di Padang tu, dekat Bukittinggi kawase tu, ado นโยบาย dio, dasar dio ni iaitu solah apo ni, infak sebelum belanjo. Jadi peti-peti tu ado depe pejabat semuo tu, yo kherok dulu, lek pagi-pagi nok masuk pejabat. Maknonyo sebelum ado kito nok beli bare ko, duit kito kherok dulu. Lepah tu pulo, duha, nah, sebelum kijo, semaye duha sebelum kijo. Lepah tu pulo, khatam Quran senantiaso. Doh baco Quran, khatam tu sokmo. Ha. Jadi semaye duha, semayelah setiap hari, jange putus, insya-Allah. บอก ถ้าใส่บุหรี่ในเสื้อใส่ไปละหมาด ละหมาดใช้ได้ไหม Ado rokok di dale, apo ni, di dale kocek, adoko soh? Keno tengok rokok ni, ado, sayo tak pasti, tapi apo hok kito duk baco, ternyato bahwo terbaka rokok ni dicelup denge arok. Neh, bahe-bahe arok. Neh, ado ore buat dan buleh mari masuk lab. Neh, mari buat kaji, ternyato ado masuk arok. Bilo masuk arok ni, rokok ni sebab tu ulamo menghukumke hare. Neh, hukumke hare pertamonyo, ado masuk bahe arok. Bilo masuk bahe arok, Allah Subhanahu wa Taala firman, "Ya ayyuhallazina amanu, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsum min amali syaitan, fajtanibuhu la'allakum tuflihun." Arok tu najih cema ke? Nah, arok tu cema. Lepah tu pulo, bilo arok ko, Tuhe sebut ke, "Ya ayyuhallazina amanu, la taqrabus salah wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun." Mung jange hape semaye ketiko mung saat itu mabuk. Pah ni bendo hok ado arok dale, contohnyo lah. Mako tak leh kito hape. Nah, kalu ado bendo tu sungguh, wallahu a'lam. Yang keduonyo, rokok ni ulamo menghukumke hare sebab dio bazir. Dan Tuhe sebut, "Wala tubadzir tabdzira, innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin, wa kana syaitanu rabbihi kafura." Jadi, arok ni bazir. Yang tigo pulo, apo ni, rokok ni bazir. Yang tigo pulo, rokok tadinyo, iaitu, apo ni, dio mudarat, wak jadi penyakit. Dale Isle ni Nabi sebut la darara wa la dirar. Neh. Sebab tulah kito buleh isap rokok, buleh bereti-bereti lah, buleh cumak duit lagi. Buleh taruh duit kepado ibu bapok, buleh taruh duit ke anok. Sebukuh sehari tu berapo doh. Neh, buleh make nyok anu lah, buleh aye, buleh sekilo 70 kok. Neh, sebab tu buleh bereti-bereti lah. Neh, adopun ore duk royak tu makruh tu, doh kito duk tengok, tanyo ulamo besa-besa ni, banyok ke semuo hok ni tu, 99.9. Neh, kato hukumnyo hare. Ado sore yo. Gitu yo lah. Neh, oleh itu, kalu bendo tu meme betul najih, mako pado ketiko tu tak buleh kito nok buh dale kocek. Bilo buh dale kocek saat ni tu, mako kito semaye, makno kito buat bare najih. Bilo buat najih, semaye tu tak soh. Neh, sebab tu, sayo tak pastilah kato sungguh setaro mano tu. Neh, kalu dak tah demo pege kato dak apo, dio tak dok najih, mako tu seroh demo lah. Neh, tu kito seroh lah. Wallahu a'lam. Maaf, ustaz lupo cek, cek semulo lah. ดูแลสุขภาพด้วยครับบอย ขอให้บอยสุขภาพแข็งแรงได้สมพวกเรานานๆ อยากทราบว่าอิสลามที่เปิดขายยาเส้นและบุหรี่มาเลย์แบบเถื่อนๆนั้นบาปไหม Dok gi duk beli bare tak, bendo tu ore panggil bendo hare doh rokok hok ni tu. Lepah tu pulo tak bayar cukah, tak bayar apo ni tak. Dan bendo tu bendo hare doh lah kiro tu. Nah. Kalu kito kato, kalu tak dok hare makruh kok. Cukah saat ni tu duk lari gapo semuo tu tak leh. Tak leh lah Isle. Kerano lari gapo semuo yang keno tengok lah ore panggil. Keno tengok tu bare saat ni tu. Nah, apo ni, daribah saat ni tu, adokoh cukah saat ni tu, nah, apo ni, bendo yang tu, apo menyebabkan itu dak, deh, ngan KJS tu dak. Deh. Nanti sayo nak tengok sekali ยิ้มแล้ว ni deh. Cukah ni nanti nak hurai sekali lagi pagi esok, insya-Allah. Deh. Pagi esok tu nak hurai cukah sekali lagi. Anak menyusu dengan bapa dan keluarganya di segi hukumnya, auratnya, nisbah faraidnya. Deh. Pok menyusu panggil labanul fahli. Labanul fahli ni susu fahl. Susu hok jate. Apo susu jate? Susu hok jate saat ni, yo panggil susu hok ado jemuk saat ni, yo tak jadi, yo tak belaki. Yo tak jadi kalu yo tak nikoh. Tak belaki. Bilo belaki ni tu hok jate duk golek jadinyo. Nah, sebab duk tido ngan dio, duk tu dio jadi susu. Susu panggil labanul fahl. Mako, bilo yo gi menyusu kepado sore, mako budok tu jadi anok menyusu dio. Tuhe sebut, "Wa ummahatukumul lati arda'nakum wa akhawatukum minar radha'ah." Hare jugo. Nah, dengan mok menyusu dan saudaro menyusu. Dan ulamo ado sebut bahawo labanul fahli tok laki jadi pok menyusu sebab ado sebut dale hadis Nabi. Nah, ma yahrumu, nah, bin nasab, yahrumu bir radha'. Nah, Bare hok hare denge sebab, kalu sayo tak silap hadis sajo deh. Kato-kato kaedah usul fiqh sayo tak ingat doh, tapi sayo, penting kito jupo samo bendo tu. Bare hok hare denge sebab nyusu, hare jugo sebab nasab, samo sajo. Jadi maknonyo kito sakninyo doh anok menyusu jadi anok sedaro kito. Anok kito lah, kalu kito pok anok, anok kito betul. Lepah tu bilo jadi anok kito, mako pado ketiko tu doh, bilo jadi anok kito, mako pado ketiko tu, nah, hare nge kito, hare nikoh, hare gapo semuo, aurah dio nyo supo nge anok kito tu. Tapi yo pesako tak buleh, faraid tak dok. Tak dok dale sudut faraid, tak dok. Deh. Ha, yo hanyo hare sajo, hare nikoh sajo. Ha, itu empat putero budiman deh. Insya-Allah. Ha, doh, sayo nok sebut, iaitu ni tente masalah doa sayo, surat doa sayo. Ha, siapo hok yang nok tu deh, iaitu Auradus Salawat wa Ad'iyatul Munasabat. Siapo hok yang nok tu buleh inbox mari, insya-Allah. Dale surat doa ni ado mace-mace lah doa sakni. Dan yang keduo pulo, sifat 20. Siapo yang nok sifat 20 ni, khulasah sifat 20. Nah, lebih pado 5,000 doh cetoknyo. Duk jua, duk wak mengaja lebih kure lah. Nah, mako inbox mari, insya-Allah. Terimo kasih. Surat cerai 3 bule 10 hari. Mari, mano doh buleh koh bagi ore ado laki? Ni tak pehe doh Luqman ni, gapo surat cerai 3 bule. Deh. Bagaimanokoh dikatoke khurafat, adokoh dikatoke masuk dale syirik? Khurafat ni bendo ngomngai, bendo ore panggil bendo karuk-karuk gitu lah. Bendo reko-reko sendiri gitu yo. Nah, kalu hidup cayo denge bendo tu, mako itu syirik lah. Hidup cayo kepado yang lain kepado Allah Subhanahu wa Taala, bagi kato buleh taksir, wi kese dan sebagainyo, mako jadi syirik. Nah, jadi syirik lah. Sebab tu kito ni keno jago lah masalah syirik ni, ore panggil di antaro sab'ul mubiqat. Bendo yang menghancurke ime kito, menghancurke, menyebabke azab. Syirik. Nah, sebab tu kito nok keno jago lah. Tak buleh kito duk nok wi apo ni, nok terlibat denge bendo-bendo biaso ni. ถาม เราต้องปิดเอารัตกับสามีของหลานเรา Anok sedaro. Kito keno katuk dok aurah tok laki anok sedaro kito? Keno ingat, tok laki anok sedaro kito tak dok keno reno nge kito. Doh yo tak jadi anok sedaro kito. Bini pok sedaro kito tak dok jadi nge kito. Yo tak jadi apo. Sebab tu tidok dikiroke dio sakni tu mahram kito. Sebab tulah kito keno tudung aurah depe dio. Nah, وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن. Melainke kepado suami, أو آبائهن, atau pok, nah, pok dio, أو آباء بعولتهن, atau tok tuo. Nah, أو أبنائهن, atau anok dio, أو أبناء بعولتهن, atau anok tok laki, أو إخوانهن, atau sedaro, أو بني أخواتهن, atau anok sedaro dio, أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Jadi tok leh kito nok gi buko. Doh, depe tu tok keno ngeno kito. ชอบฝันคนที่เสียและเยี่ยมที่กูโบร์ ช่วยแปลหน่อย Terima kasih. Mimpi iaitu jupo denge ore mati doh ziaroh kubo, jupo ore mati doh, nok wi kito ingak mati lah. Dan sebab Tuhe sebut, "Walau annana nazzalna ilaihimul malaikata wa kallamahumul mauta wa hasyarna alaihim kulla syai'in qubulan ma kanu yu'minu illa an yasha Allah walakinna aktsarahum yajhalun." Tuhe sebut dale Quran bahawo kalu Tuhe hata ore tu pun, ore mati doh buleh kecek semulo, maknonyo nok wi kito ingak kepado Allah, nok wi kito ingak mati. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi kato, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur. Nah, fazuruha fa inna fi ziyaratiha tazkirah." Pado ziaroh kubo tu ado tazkirah, ingak mati. Sebab tu keno ingak mati lah, insya-Allah. Alhamdulillah, saya rasa tenang hati apabila mendengar Baba mengajar. Terima kasih Fatimah, Cik Tih. Nah. Hok ni Syekh Abdul Qadir Jailani เป็นคนที่ไหน นะ Syekh Qadir, panggil Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kalu hok Mandili tu, iaitu kakok ipa kepado almarhum Tok Guru Babo Romli Katong dulu, tok guru sayo lah. Adopun Al-Jailani ni syekh, ore alim sufi, ore alim, lepah tu sufi, ore tasawuf. Ado kisoh masyhur. Nah, ado satu kali, nah, tengoh-tengoh dio duk beribadat, mako tibo-tibo ore timbul napok putih duk atah kerusi. Nah, tibo-tibo bunyi soro, dio kato, "Ana rabbuka." Aku Tuhe mu. Nah. Aku mari ni, aku duk nok mengkecuali keno ยกเว้น lah, tokse yo sakni nok akak fardu-fardu, tok keno semaye, tok keno gapo lah. Dio pun kato, "Ikhsa'." Doh, jauh lah mung. Nah. Bah dio kato, "A anta Allah?" Adokoh, kisoh ni sebenar, adokoh mu Tuhe Allah? Pah dio kato lah tu dio cuh. Syaitan mai nok tipu dio. Tu kisoh Syekh Abdul Qadir Jailani masyhur. มีคนมาใช้หนี้จำนวนหนึ่ง และเขายื่นมาให้อีก 3,000 เราเลยถามว่า ให้ทำไม เขาว่าเขาให้ เราเลยให้เขาเนี่ยเป็นซอดาเกาะห์ ถือว่าเป็นดอกเบี้ยไหม Nah, ore hok yang demo berhute duit kito, kito takdok janji apo. Pah tu ketiko yo mari baya, baya lebih, mako itu sunat. Dan kito hok ore wi berhute tu buleh ambik. Buke sunat kito ambik, kerano kito takdok mitok apo. Itu yo wi di atah dasar ihsan. Ihsan kerano kito ihsan. Kito wi berhute tu ore panggil ata' bi ihsan. Kito wak baik jugo. Nah, pah tu yo wi kito pun ihsan jugo. Nah, Tuhe kato, "Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik." Hendoklah kito wak baik serupo Tuhe baik kito. Yo wak baik kito, kito wak baik dio. Nah, yo wi kito, kito wi ke dio. Ingak kepado budi. Nah, yo tulung kito, kito susoh nok paka duit, mako kito pun wi ke dio kelik. 3,000 wi lebih. Mako itu molek. Nah, takdok kiro ribo. Hok ribonyo iaitu kito janji siap-siap doh kato, ambik duit ku 100,000, keno baya 103,000. Mako itu jadi ribo. Doh hok ni takdok gapo, mari ambik tak apo, tak tahu itu yo. Kalu sapa kelik mari tu dekak tu yo mari wi lebih. Allahu Akbar. Itu ore panggil babil ihsan, takdok gapo tu. ถ้าเป็นวันนี้เราเลยไปคืนเขาและให้เขาเนี่ยเข้ามัสยิด จะได้หรือไม่ Dok, hok ni hok buleh ambik hok doh. Takdok apo lagi. Assalamualaikum, Abah harap semua dilindungi Allah. Salam dari Penang, Malaysia. Boleh ke pakai hand sanitizer selepas wuduk? Batal ke wuduk dan soh ke solat? Kito paka sini panggil เจล deh. Kito paka ni, bendo ni telah fatwa oleh ulama. Deh, paka sebelum ado kito nok semaye tu paka เจล, sini panggil เจล deh. Sia panggil lah. Mako kito paka dulu. Mako bendo ni, nah, supo tadi lah. Fatwa ulamanyo, kalu bendo tu tok mabuk, mako tidok dikirokan najis. Kalu bendo tu mabuk, kiro ke najih. Sebab tu bendo ni tok najih. Dio tok mabuk pun. Dio alkohol masuk, tapi dio tok mabuk. Mako dikiro ke cuci. Sebab tu tak apo kito pakai sebelum semaye sakni. Banyok ulamo mengatokan buleh. Wallahu a'lam. อยากทราบว่าปลาหมึกถ้าไม่เอาหมึกดำมันออกได้ไหมคะ เพราะมีบางคนทำกับข้าวเมนูปลาหมึกดำโดยที่ไม่เอาหมึก Deh, jadi sutung ni ado hok hite dio tu, yo asalnyo harus benoh kalu takdok mudarat. Deh, kalu takdok penyakit, takdok mudarat, tak apo. Deh, itu tak pasti kato mudarat, tak mudarat. Kalu tak mudarat, ado masalah. Wallahu a'lam. Deh. Hargo berapo kok babo, inbox mari deh. Surat doa ni, iaitu kito duk jualnyo hargo 100 kok lah. Dok. Tapi tok termasuknyo hargo pos lah. Hargo pos tu kito tok pasti. Kade-kade dale inbox tu 25 kok apo gitu. Surat doa, surat ni pun samo jugo. Kito tok naik hargo. Kerano surat Khulasah Sifat 20 ni, kerano dio takdok, dio hok cetok lamo doh. Doh, jadi koh maso tu cetok muroh. Doh. Sayo baru duk jual yo, buat untuk mengajar pondok. Inbox marilah. Terimo kasih babo สำหรับทุกคำตอบ เลี้ยงลูกคนอื่นไม่ให้นมเราจนโตบาเล hukumอย่างไร Kito pero anok ore takdok wi menyusu. Hukum lah no, dio jadi ajnabi. Jadi ore asing daripado kito. Dan takdok bendo hok buleh menghubungke nasab. Nah, melainke menghubungke titih barih sakni tu, melainke denge titih barih nasab anok betul, keturune atau denge radha'. Duo perkaro tu dale Isle. Sebab tu kalu takdok menyusu, makno kato tok buleh. Nah, sebab tu dio keno jago aurat dio. Nah, keno jagolah. Maknonyo tok serupo nge anok kito. Dio tok serupo. Kerano dio masih jadi anok ore. Deh. Ha, itulah sahajo. Wallahu a'lam. จะลงเสาบ้านเดือนซอฟาร์ได้ไหม และวันไหนดี ช่วยบอกด้วย Nok buat rumoh nok turun tie bule Safar buleh. Deh. Ha, buleh kito turun bule Safar ni, awal bule. Kalu buleh gak hari Rabu, insya-Allah. Deh, hari Rabu lah. Tidok gak hari Ahad. Tafaulan, kerano Tuhe buat dunio ni hari Ahad mulo ke. Lepah tu selesai pado Jumaat. Mako oleh itu, kito mulo sebagaimano Tuhe mulo. Mako itu pun tak apo. Atau kito mulo hari Rabu. ما من شيء بدأ يوم الأربعاء إلا وقد تم. Takdok bendo mulo hari Rabu melainke sempurno, dale hadis. Apo bezo di antaro nafsu ammarah, nafsul lawwamah? Nah, nafsu ado tigo. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. Jadi, nafsul lawwamah ni, iaitu nafsu yang duk celo bilo kito buat bendo hok tok baik. Buat maksiat, kito kelik mari, ha, dio tok keno apo. Jadi, saloh. Tok molek bendo ni. Dio ado bendo tu dale hati kito. Neh. Ha, nafsu ammarah, iaitu nafsu hok duk suruh. Nah, nafsu duk suruh buat bendo tok molek. Nah, dan ado nafsul mutmainnah. Nafsu ni hok mutmainnah ni lah hok yang buleh masuk dale syurgo. Iaitu nafsu hok yang penuh denge, nah, ingat pado Allah. Nah, iaitu dio jadi tukar, dio tubik habih, ammarah takdok. Nah, lepah tu jadi lawwamah. Lepah tu gi jadi kepado mutmainnah. Sebab dio tok suko maksiat, dio gi jadi mutmainnah. Bilo mutmainnahnyo, nah, Tuhe sebut ke, الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا, apo ni, ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Dan Tuhe sebut, يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Jadi, nafsu mutmainnah ni lah Hok buleh masuk syurgonyo. Nafsu mutmainnah ni, nafsu duk ingat Tuhe sokmo. Nafsu ammarah duk suruh bendo tok molek. Lawwamah celo bendo tok molek. Dah itu sajo. Wallahu a'lam. Assalamualaikum. Adakah rawatib solat jamak? Bilo kito semaye qasar dan kito semaye jamak, gugur. Tak ado keno semaye sunat rawatib. Tak ado dah. ถ้ามีคนที่ทำงานด้วยกัน พุทธมาทักว่าเราจะได้ย้ายนะ ทำให้เรารู้สึกดี แต่เราไม่ได้เชื่อในสิ่งที่เขาบอก แต่ถ้าได้ย้ายจริง ก็ดีใจ เห็นคนอื่นว่าเขาเป็นหมอดู ไม่ทราบว่าตอนที่เขาบอกนั้น และเรารู้สึกดีนั้น จะตกศาสนาไหม Yo jadi bomo, apo ni, nengok. Kito dale Isle ni hare nengok. Deh, hare kito percayo kepado nengok itu syirik. Deh, sebab Tuhe sebut, "Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillahi bih wal munkhaniqatu wal mauqudhah wal mutaraddiyah wan natihah wa ma akalas sabu illa ma dhakkaitum wa ma dhubiha 'alan nusub wa an tastaqsimu bil azlam. Dzalikum fisqun al yauma ya'isal ladzina kafaru min dinikum." Hok tu, an tastaqsimu tu nengok bil azlam. Deh, kito nengok hukumnyo hare. Tak buleh. Deh, kito nengok syirik. Sebab tu jange kito menengok. Deh, menengok. Sebab tu kito cayo, yo royak kato kamu buleh beralih. Kito tak ado cayo apo. Deh, kerano kito, tapi kito dak harap-harap bendo tak apolah, tapi kito tak leh cayo dio. Kalu kito cayo, makno kito cayo pado bomo nengok. Ha, kepado tigo tu tak leh. Syirik. Wallahu a'lam. อยากทราบว่าปูนาที่ใส่ในส้มตำกินได้ไหม ปูนานั้นเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ Bendo ni bendo khilaf di antaro ulamo lah. Bendo khilaf, ado setengoh ulamo kato kete bendo tak leh make. Tapi ado jugo ulamo yang mengato kato buleh. Sebab asal bendo ni harus, kalu tak ado mudarat dale Isle ke. Sebab Tuhe sebut, "Huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a." Tuhe buat bare di muko bumi untuk kamu ke? Untuk kito. Jadi maknonyo buleh. Sebab tu bendo ni ado khilaf ulama lah. Itu sajo. Tapi dale mazhab puok kito ni, Syafi'i ni, mak ore tak make. Ore kato bendo ni tak leh make. Wallahu a'lam. สมบัติสหกรณ์ที่ได้จากพ่อไม่อนุญาต มันเป็นบาปไหม Reto sahako hok buleh pado pok, yo tak ado anuyak. Deh, anuyak gapo, yo tak redo ko tak gapo tu. Deh, yo sebenar bilo di sahako, mako pado ketiko tu kito ado hok buleh. Deh, bilo jadi sahako, mako kito buleh lah ambik daripado pesako sakning. Keno tengok lah tak anuyak gapo tu, wallahu a'lam. Assalamualaikum, babo kah? Nah, ni babo ดุอาที่เราอ่านหลังละหมาดประจำ เช่น ดุอาพ่อแม่ ดุอาขอให้ง่ายได้ และอีกหลายๆ ดุอา เรามาอ่านช่วงเรามีประจำเดือน แต่เราเนียะซิกิรได้ไหม Doa tak apo, kito berdoa. Hok tak leh baco Quran. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "La taqra'ul haid walal junub syai'an minal Quran." Ore haid junub tak buleh baco Quran. Adapun doa tak apo, zikir gapo semuo buleh belako. Deh, ha, itu sajo male ni. Deh, terimo kasih semuo. Insya-Allah, deh, sapo yang nok surat doa, mako buleh inbox mari deh. Ha, ni tu buleh kito inbox mari, deh, Auradus Salawat wa Munasabat dan surat kitab Khulasah Sifat 20. ที่บาโบเคยบอกว่าฝันน้ำท่วมริสกีจะมาเป็นจริงเลยนะ มีคนมีใช้หนี้ก้อนใหญ่ Tu. Jadi rezeki lah. Deh, air ni rezeki lah. Deh, tu yo kato ore mari bayar hute dio. Faridah same tahniah lah bayar hute, alhamdulillah. Kerano gapo? Tuhe sebut dale Quran ke? Ya ayyuhan nas, u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun, alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Air tu rezeki ke? Insya-Allah. Ha, ni nyo sungguh, sayo pun gitu jugo. Kalu air tu semuo lah tu. อยากทราบว่าถ้าเรามาประจำเดือน เราจะอ่านอัซการ์เช้าเย็นได้ไหม Yo, Zikir buleh. Deh, zikir tu buleh. Deh, hok tok leh baco Quran. Terimo kasih semuolah yang masuk dan insya-Allah, deh, jupo lagi pagi esok dalam ruangan tafsir serto anda tanyo kami jawab. Insya-Allah. Deh, sapo-sapo ado soale gapo semuo, kito buleh jupo setiap pagi. Dan ini sayo takdok gi ke mano deh, kito beringat sikitlah. Deh, takdok gi ke mano pun, duk rumoh yo. Buleh tu kito duk wak live show nok wi jadi soro, nok wi le batuk gapo molek, gagoh molek. Duk atau hok male kito duk ngaja, lepah maghrib pah gapo kito nok ngaja rumoh. Sejik rumoh. Lepah tu buleh demo duk kok mano tepat-tepat biaso duk ngaji kito buleh ngaji. Insya-Allah. Deh. Tapi la ni takdok buleh wak lagi lah. Terimo kasih semuo yang masuk. Doh pukul 9.20. Terimo kasih semuo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.